İsrail'le yaşanan 12 günlük çatışma bitti. Füze sesleri sustu. Ekranlardaki acil yayınlar durdu. Ama İran için asıl mücadele yeni başlıyor. Çünkü böylesi olaylar ülkelerin söylemlerinin ötesinde var olan gerçek kapasitelerini test eder. Yaşananlar iki ülke arasındaki çatışmalardan da öte hem İsrail'in hem de İran'ın kendi içindeki gerçeklerle yüzleşmesine de sebep oldu. Devletin direnci, halkın sabrı, şehirlerin kırılganlığı, rejimin güvenliği, ekonominin dayanıksızlığı. Hepsi aynı anda imtihan edildi ve bu imtihan hala devam ediyor. Gazete 10.10'da bugün 12 günlük çatışmanın sonrasını konuşacağız ve kapsamı iyi verebilmek için diğer 10.10'lardan biraz daha uzun bir video olacak. Ama öncesinde bu videoyu beğenir, kanalımıza abone olur ve bildirimler açarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hadi gelin 12 günlük çatışmayı ve sonrasında olanları konuşalım. Gazete 10.10 başlıyor. Özellikle 12 günlük süreci tek başına bir savaş olarak tanımlamaktan kaçındığımı belirteyim. Zira İran ve İsrail arasında 13-24 Haziran 2025'te yaşananlar resmi olarak savaş değildi. Çünkü taraflardan hiçbiri savaş ilan etmedi. Ne BM Güvenlik Konseyi'ne karar alındı, ne devlet liderleri çıkıp savaşta olduklarını duyurdu. Peki öyleyse yaşanan neydi? Bu sorunun cevabı modern savaşın doğasının değişmiş olmasına saklı. Bugün artık savaşlar ilan edilmiyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali bunun en bariz örneği. Putin hala ısrarla özel askeri operasyon diyor. Oysa binlerce tank sınırı geçti. Şehirler bombalandı, 10 binlerce sivil öldü ve dünya bu ilan edilmemiş savaşla yaşıyor. İran ve İsrail'in karşılıklı saldırıları da bu bağlama oturuyor. Taraflar hukuken savaşta değil belki ama fiilen savaşın tam içindeler. Ancak bahsettiğim savaş Haziran'da yaşanan 12 günlük çatışma değil. Çünkü bu iki ülke 20 yılı aşkın süredir suikastler, sabotajlar, siber saldırılar ve vekil gruplar üzerinden birbirine saldırıyor. Adına ister çatışma deyin, ister örtük savaş, ister meşhur olduğu şekliyle gölge savaşları ortada süreklilik arz eden bir düşmanlık hali var. Haziran 2025'te yaşananlar bu uzun gölge savaşlarının sadece bir başka evresi olarak görülmeli. Yani zaten var olan bir savaşın başka bir muharebesiydi diyebiliriz belki. Öte yandan savaş artık sadece tankların, orduların işi değil. Siber ordular, yapay zeka, istihbarat hücreleri, vekil milisler ve propaganda kanalları da çağımızın savaşlarının asli aktörleri. Özetle İsrail ve İran yıllardır bir savaşta zaten. Resmi savaş ilanı gibi eski protokollerin çöktüğü bir çağda fiili savaşın yeni biçimi yaşanıyor. Tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi. Adı konulmayan ama bedeli çok ağır olan bir savaş. İsrail küçük bir ülke. Kabaca dikey bir Antalya boyutunda diyebilirim. Hem nüfusu hem coğrafi kırılganlıkları hem iktisadi durumu gibi sebeplerden dolayı İsrail geniş çaplı, uzun soluklu ve yıpratıcı bir savaşı kaldırabilecek bir ülke değil. İran gibi büyük bir coğrafyaya, gelişmiş bir füze sistemine ve toplumsal olarak yüksek acı eşiğine sahip bir devlete karşı doğrudan savaş yürütmek sadece askeri değil, aynı zamanda diplomatik ve toplumsal anlamda da ağır riskler barındırır. Bu nedenle İsrail'in güvenlik stratejisi doğrudan çatışmadan ziyade örtülü istihbarat faaliyetleri ile kısa süreli, sonuç alıcı ve hassas hava harekatlarına dayanır. Askeri doktrinin merkezinde tehdit gerçekten var olsun ya da olmasın, bir tehdit hissettiği an bu tehdidi önceden bertaraf etmek vardır. Bu 12 günlük saldırılarda da hedef videonun devamında detaylandıracağım üzere ilk elden İran'daki sistemi yıkmak değil, onun karar alma mekanizmalarını felç etmek, caydırıcılığını kırmak ve iç dengesini sarsmak suretiyle İran'da sistemi çözülmeye götürecek taşlardan bir diğerini döşemek oldu. Vurulan noktalar sadece askeri hedefler değildi. İran'ın nükleer tesisleri, füze altyapısı, komuta ve kontrol merkezleri, enerji dağıtım merkezleri, siber savunma ve psikolojik harekat üsleri vesaire. Bunların hepsi devletin sinir uçlarıydı. Başka bir deyişle İsrail cephe açmak yerine cepheyi ortadan kaldıracak yapılar hedef aldı. Bu saldırılar az önce de bahsettiğim gibi İran'ın sadece bugünkü kapasitesini değil, geleceğe dönük askeri seçeneklerini de kırmayı hedefliyordu. Özetle bu 12 günün hedefinin rejimi devirmek değil, reflekslerini yavaşlatmak, karar alma süreçlerini dağıtmak ve eş zamanlı çoklu krizlerle baskı oluşturmak olduğu görülüyor. Evet, belki bu harekat rejimin doğrudan çökmesini beklemiyor ama onun her müdahale karşısında daha geç ve daha dağınık tepki vermesini istiyor. Seçilen hedefler, saldırıların zamanlaması ve senkronizasyonu bunun sadece bir operasyon değil, daha büyük bir stratejinin ilk evresi olduğunu gösteriyor. Özetle henüz bitmedi. Sadece başka bir aşama başladı. Gelin biraz da bu yapılan ateşkesin niteliğinden bahsedelim. İsrail'in uzun süreli bir çatışmayı sürdüremeyeceğini, kapasitesinin buna yetmeyeceğini söyledim. Bu zaafların detaylarına birazdan daha detaylı değineceğim. Ancak yapılan ateşkesi gerçek bir ateşkes olarak görmeli miyiz? Biraz bundan bahsedelim. Ben şahsen Haziran'daki 12 günlük çatışmanın ardından gelen ateşkesi yüzeyde bir gerilim düşürme adımı gibi görünse de aslında savaşın yeni bir evreye geçtiğini gösteren stratejik bir hamle olarak yorumluyorum. Şöyle ki Donald Trump söylemlerinde kolaylıkla 180 derece dönüşler yapabilen ve bunu da doğal bir şey olarak tüm dünyayı kabul ettirmiş bir isim. Çatışma boyunca İsrail iyi gidiyor diyen, rejim değişikliği neden olmasın ki bile diyen birinin bir anda söylem değiştirmesi,
öylesine bir deli adamın bir anda aklına esen bir konu olarak okumak biraz naifçe olacaktır. Burada sürecin en başından beri stratejik aldatmanın bir başka ayağı uygulanmaktadır. Çünkü bu ateşkes İran'dan çok İsrail için kritik bir öneme sahipti. Şöyle ki asker harekatlarda olmazsa olmaz bir konu varsa o da çatışmanın zamanlamasını ve ritmini kontrol eden taraf olmaktır. Çatışmanın ne zaman başlayacağına, ne kadar süreceğine ve ne yoğunlukta yürütüleceğine karar vermek, operasyonel inisiyatifi elinde tutmak stratejik öneme sahiptir. ABD tarafı gemilerini ve uçaklarını sahaya yığarken ritim yükselmiş, İranlılar askeri tatbikatlar ve denetimlerle sahada hazırlıklara başlamışlardı. Müzakere süreciyle bu yükselen tempo düşürüldü. Kafa karışıklığı yaratıldı ve ABD için savaşın maliyetli olacağı, Trump'ın bunu göze alamayacağı ve bu sebeple diplomasinin bir çözüm olacağına dair bir inanç pompalandı. Ancak müzakereler devam ederken ani saldırılarla bu tempo yeniden yükseldi ve açık bir çatışmaya evrildi. İran tam bir ritim tutturmuş ve tempoya ayak uydurmaya başlamışken ateşkes ilan edildi ve ritim bir kez daha düşürüldü. Yani İran her zaman edilgen taraf olarak bırakıldı. Tempo ve inisiyatif üstünlüğü hep hasım taraflarca belirlendi. Az önce de değindiğim gibi 12 günlük çatışmada İran saldırıların ilk şokunu atlatmış, kendi iç ritmini kurmaya başlamıştı. İşte ateşkes tam da bu noktada geldi. İsrail ve ABD tarafınca hedeflenen yerler büyük ölçüde vuruldu. Test edilmek istenen kapasiteler test edildi ve notlar alınarak yeniden pozisyonlanmak üzere geri çekildi. Bu süreçte dikkat çekici olan ateşkesten çok daha önce sahada başlayan hazırlıklardı. ABD ile İsrail Mart ve Nisan aylarında İran'ın muhtemel tepkilerini birlikte çalıştı. Açık kaynaklara yansıyan bu hazırlıklar sadece teknik değil, stratejik düzeydeydi. İsrail'in yeni Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir 5 Mart'ta yaptığı açıklamada açıkça 2025 Gazze ve İran'a odaklanacağımız bir savaş yılı olacak dedi. Bu süreçte ABD İran'a bilinçli olarak karmaşık mesajlar gönderdi. İran'ın kabul etmeyeceği ölçüde maksimalist talepler dile getirildi. CENTCOM komutanı Tel Aviv'de üst düzey temaslarda bulundu. Nisan ayında 2 kez İsrail'e geldi. Hatta 24 Nisan'daki ziyaretinde acil İran gündemiyle İsrail'deydi. Kaderin ilginç bir cilvesi olacak ki bu görüşmeden tam 2 gün sonra 26 Nisan'da İran'da bugün bile devam eden büyük sabotaj dalgasının ilki olan Bandar Abbas'taki patlama meydana geldi. İran medyasında saldırıdan hemen önce İsrail'e karşı büyük bir istihbarat başarısı elde edildiği duyuruldu. Saldırılarda ölen DMO komutanlarının hemen hepsi o günlerde gazetelerde yayınladıkları mektuplarla istihbaratın kurmaylarına tebrik mesajları yayınladı. Bahsedilen bu zafer büyük ihtimalle İsrail tarafından kontrollü bir biçimde sızdırılmış bir aldatma operasyonunun bir parçasıydı. Başka bir deyişle bir psikolojik hazırlık süreciydi. İran kamuoyuna sahte bir zafer algısı pompalanırken İsrail saldırıya hazırlanıyordu. Nitekim bütün bu aldatma süreci işe yaradı ve İran bir gecede üst düzey askeri karar alıcılarını kaybetti. Komuta kontrol merkezleri, radar sistemleri, füze rampaları eş zamanlı olarak vuruldu. Ancak devrim rehberi ya da siyasal çekirdek kadro doğrudan hedef alınmadı. Bu da operasyonun doğrudan siyasal bir kaos yaratma hedefinde olmadığını düşündürmekte. Pezeşkiyan'a suikast düzenlendiği söylense de takdir edersiniz ki İran siyaseti gibi katmanlı ve çok aktörlü bir iklimde sadece Pezeşkiyan'a yönelik gerçekleşecek suikast ülkede psikolojik etkiden fazlasını yaratmazdı. Hatta siyasal hedefler değil, DMO dışındaki diğer devlet unsurları da hedef alınmadı. Düzenli ordudan üst düzey tek bir isme yönelik saldırı gerçekleşmedi mesela. Kısacası ateşkesin bu bağlamda okunması gerekir. Trump hem kamuoyundaki savaş kışkırtıcısı imajından sıyrıldı hem de sürecin temposunu yeniden yönlendirdi. Nükleer tesisleri bizzat vurmasına rağmen dünyaya ve iç kamuoyuna ABD'nin savaşa doğrudan dahil olmadığı izlenimi verildi. Amerikan üslerine yapılan saldırıların önceden bildirildiğine dair açıklamalar da bu psikolojik hamlenin bir parçasıydı. Bugün sahada askeri inisiyatif hala İsrail ve ABD'nin elinde. Ancak İsrail ilan ettiği stratejik hedeflerin hiçbirine tam anlamıyla ulaşabilmiş değil. Ne istendiği gibi İran'ın ideolojik altyapısı çöktü, ne füze kapasitesi tam olarak yok edildi, ne de nükleer programı tam anlamıyla durduruldu. Aksine İran bu süreci orta ve uzun vadede caydırıcılığını pekiştirmek için kullanmakta. Halk içinde büyük bir konsolidasyon sağladı ve sistem kendini güçlendirdi. Trump'ın nükleer tesisler vurulmadı şeklindeki sızmalara gösterdiği sert tepki stratejik aldatma zeminini korumaya çalıştığını gösteriyor. Ve son olarak Netanyahu'nun bölgede gelişecek önemli gelişmeler sebebiyle mahkeme sürecinin ertelenmesi ve Trump'ın onu savaş kahramanı olarak iç kamuoyuna sunması bu süreci sadece jeopolitik olarak değil, aynı zamanda iç politikaya entegre edilmiş bir mühendislik içerdiğini de gösteriyor. Bu soruyu yanıtlamak için önce İran'daki toplumsal dinamikleri nasıl işlediğini doğru anlamak gerekiyor. Çünkü dışarıdan bakan pek çok analizde İran'daki sistemin halk desteğinden tamamen yoksun olduğu gibi bir kanaat var. Özellikle diasporada yaşayan İranlılar arasında yaygın olan bu düşünce ülke içindeki gerçeklikleri çoğu zaman ıskalıyor. Her şart ve koşulda İran milliyetçiliği her denklemde hesaba katılması gereken bir faktör. Evet, İran'da sisteme muhalif geniş bir kitle var ama bu muhalefet ülke kaosa sürüklendiğinde sistem karşıtı bir ayaklanmaya otomatik olarak dönüşmez. Hatta tam tersine ülkenin mukadderatına ilişkin kritik aşamalarda İranlıların sistemi onaylamasalar bile
hızla ulusal bir konsolidasyona yöneldikleri görülüyor. 12 günlük saldırıların ardından yaşanan da tam olarak bu oldu. Rejimi desteklemeyen kitleler dahi Irak ya da Libya benzeri bir çöküş senaryosundan duydukları endişeyle siyasi erk etrafında toplandılar. İran'daki elitler de bu konsolidasyonu net bir şekilde gördü. Muharrem ayı boyunca Kerbela temasının yanında İran vurgusunun öne çıkartılması da bu yüzdendi. Bizzat Ali Hamene'in çatışmalardan sonra katıldığı ilk etkinlikte bir meddahtan "Ey İran" marşını okumasını istemesi ve bu anın ertesi gün gazetelerin birinci sayfasına verilmesi bunun doğrudan merkezden yönlendirildiğini gösteriyor. Elitler milliyetçi rüzgarın halkı rejime karşı daha da uzaklaştırmak yerine yakınlaştırdığını gözlemledi. Dolayısıyla sistem içeriden çok sayıda ses halkı itmenin değil, bu birliği stratejik bir fırsata çevirmeye çalışmanın gerektiğini yüksek sesle söylemeye başladı. Şimdi bu noktada buradan iki ihtimal çıkıyor. Ya İsrail büyük bir stratejik hata yaparak bu toplumsal dinamiği öngörmeden sistemik yapıları vurmaya başladı. Yani İran milliyetçiliğini hesaba katmadı ya da zaten plan başka bir şey. İsrail harekat planlarını hazırlarken İran'daki toplumsal yapıyı, sosyolojik eğilimleri ve kolektif davranış örüntülerini etüt etmemiş olması gerçekçi değil. Keza İran karar alıcılarının varoluşsal tehdit algısı durumunda nasıl keskinleşebileceğini tarihsel örneklerden biliyoruz. Bugün de çatışma sonrası güvenlik elitlerinin aldığı kararlar bu reflekslerin sürdüğünü gösteriyor. O yüzden mesele şu: İsrail rejimi devirmek istedi ama başaramadı demek olup biteni yüzeyden okumak olur. Esas risk daha uzun vadeli ve karmaşık. Çünkü İran halkı çatışmaların hemen ardından sokağa dökülmez. Böyle bir hamle yalnızca güvenlik aygıtı tarafından bastırılmaz. Aynı zamanda toplumun geniş kesimleri tarafından da ihanet olarak kodlanabilir. Amiyane bir şekilde söylersem, ülkeniz düşman tarafından bombalanıyorken sokağa çıkarsanız sizi polisten önce halk döver. Ama bu dengeyi kırabilecek bir başka faktör var. Kritik altyapıların hedef alınması, ülkedeki bunalımın artması, elektrik, su gibi ihtiyaçların sağlanamaz hale gelmesi ve siyasal sistemin sürdürülemez bir kaosa sürüklenmesi. Yani bir yanda düzenli sağlanamayan temel hizmetler, öte yanda siyasi karar alma süreçleri kilitlendiği bir ortam. Buna ekonomik baskıların giderek artmasını da eklediğinizde ki yakında Birleşmiş Milletler yaptırımlarının geri gelmesi de çok olası, toplumun içine sürükleyeceği kümülatif bunalım riski ortaya çıkıyor. Böyle bir ortamda maaşını alamayan, saldırılarla yıpranmış ve siyasi kutuplaşma içine çekilmiş iç güvenlik birimlerinin halk hareketlerine direnmesi oldukça zor olacaktır. Üstelik bu tepki ani değil, zamana yayılmış birikimli bir süreç olarak gelişirse dışarıdan bakıldığında tamamen organik bir değişim gibi görünecektir. Bu da sokağa çıkan kitlelerin hainlikle suçlanmasını daha da güç hale getirir. Yani çatışmanın sıcaklığı dindiğinde ama etkisi ağır bir şekilde devam ettiğinde ortaya çıkacak olan siyasal itirazlar işin rengini bir başka yere taşıma ihtimali taşıyor. Başka bir deyişle İsrail'in rejim değişikliği senaryosunu anlamak için sahadaki füze saldırılarından çok o saldırıların bıraktığı izleri ve toplumda açtığı kırılmaları takip etmek gerekiyor. Konuşmanın bu noktasına kadar İsrail niyetlerinden ve izlediği olası stratejiden bahsettim. Bir ülkenin stratejisinin ne olduğunu aktarmakla onu savunmanın aynı şey olmadığını belirtmeme gerek olmadığını düşünsem de bunun sıklıkla karıştırıldığını gördüğümden anlattıklarımın İsrail savunusu değil, niyetlerini resmetmek olduğunu söylemeliyim. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne de bir bakalım. 12 günlük hava harekatı İsrail'in yüksek hassasiyetli vuruş kabiliyetini açık biçimde ortaya koydu ama aynı süreç İsrail'in savunma sistemlerinde ciddi zaaflar olduğunu da gösterdi. Bu çatışmada yalnızca İran değil, İsrail'in savunma kapasitesi de sahada test edildi. İran 550'den fazla balistik füze ve 1000'e yakın insan hava aracıyla eş zamanlı karşı saldırılar yürüttü. Salvo tipi yoğun atışlar ve hipersonik füze kullanımı İsrail'in çok katmanlı hava savunma mimarisini ciddi biçimde zorladı. Hayfa'daki siren sisteminin bozulması ve Arrow füze stoklarının 6. gün itibariyle kritik seviyeye inmesi bu altyapının sürdürülebilirliğine dair büyük bir soru işareti yarattı. ABD'nin acil THAAD ve Patriot desteği İsrail'in hem teknik hem lojistik anlamda dış desteğe ne kadar bağımlı olduğunu gözler önüne serdi. Ama mesele sadece teknik kapasiteyle sınırlı değil. Çatışma sürecinde İsrail'in istihbarat değerlendirmeleri de açık biçimde tartışmalıydı. Özellikle Mossad ile Amerikan istihbaratı arasında İran'ın nükleer programına dair yaşanan görüş ayrılıkları stratejik hedeflerin belirlenmesinde belirsizlikler yarattı. İsrail Tahran'ın 300 ila 500 füze civarında bir karşılık vereceğini öngörüyordu. Ancak İran bu öngörüyü aşarak çok katmanlı ve ardışık saldırılarla karşılık verdi. Burada yalnızca mühimmat kapasitesinden değil, kurumsal süreklilikten bahsediyoruz. İran ağır kayıplara rağmen koordineli biçimde saldırılarını sürdürebildi. Bu durum İsrail'in yüksek teknoloji ve istihbarat üstüne dayalı harekat anlayışının asimetrik mukavemet kapasitesi karşısında ne kadar sınırda çalıştığını da gösterdi. 7 Ekim saldırılarından beri İsrail'de çatlaklar ve kırılganlıklar günden güne büyümekte. Süreç İsrail iç siyasetindeki kırılganlıkları da açığa çıkardı. Ordudaki insan kaynağı uzunca bir süredir ciddi sorunlu. Ateşkesin hemen ardından yedek askerlik uygulamaları üzerine başlayan tartışmalar özellikle ultra ortodoks partilerin rezerv askerler konusundaki itirazları ve koalisyondan çekilmeleri hükümetin meclis çoğunluğunu kaybetmesine yol açtı. Bu durum çatışmanın devamına ilişkin karar alma süreçlerine doğrudan etkiler hale geldi. Toplumda savaşın yükünü kimlerin sırtında sorusu
ciddi biçimde sorulmaya başlandı. Bu sadece taktik bir problem değil. Doğrudan hükümetin meşruiyetini aşındıran yapısal bir kriz. Netanyahu'nun savaş sürecindeki manevra alanı tam da bu nedenle daraldı. Tüm bunların ötesinde İsrail'in operasyonel başarısını gölgeleyen en kritik unsur çatışmanın ekonomik ve stratejik sürdürülebilirliğine dair doğan kaygılar oldu. Milyarlarca şekele ulaşan günlük maliyetler, ileri teknoloji önleyici füzelerin çok sınırlı hedeflere karşı yüksek yoğunlukta kullanımı, hızla tükenen mühimmat stokları. Bunların hiçbiri uzun vadeli bir caydırıcılık stratejisine hizmet edecek düzeyde değil. Üstelik sivil altyapının korunamaması on binlerce insanın tahliyesine ve bazı sağlık tesislerin doğrudan hedef alınmasına neden oldu. Taktik olarak üstünlük sağlanmış olabilir ama elde edilen kazanımlar ile ödenen bedeller arasındaki fark göz ardı edilemeyecek ölçüde. Haziran 2025 İsrail için sadece bir hava harekatı değildi. Aynı zamanda sürdürülebilir caydırıcılık doktrininin gerçek zamanlı bir stres testi işlevi gördü. Ve bu testten çıkan sonuçlar Tel Aviv'de pek de rahatlatıcı değil. Ateşkesin hemen ardından İran son yılların en kapsamlı stratejik dönüşüm sürecine girdi. Bu yalnızca askeri bir yeniden yapılanma değil. İstihbarattan ideolojiye, iç güvenlikten dış politikaya kadar rejimin tüm temel direklerini kapsayan çok boyutlu bir yeniden konumlanma hamlesi denebilir. Ali Hamenei'nin söyleminde yaşanan değişim dikkat çekici. Artık dışlayıcı, devrimci ideolojiden ziyade milliyetçi ve devlet merkezi bir güvenlik vizyonu öne çıkıyor. Rejim devrim ihracını değil, rejimin iç konsolidasyonu önceliklendirmeye başladı. Askeri alanda vekil aktörlere dayalı doktrinden uzaklaşan İran, savunma bütçesini 2 katına çıkardı. Füze sistemleri, hava savunması ve yeraltı komuta merkezlerine ağırlık veriliyor. İstihbarat yapılanması da kökten değişti. Devrim Muhafızlar Ordusu'nun ağır kayıplarının ardından Amerika'ya karşı mutlak istihbarat savaşı söylemiyle DMO istihbaratı merkezileştirildi. İçişleri ve İstihbarat Bakanlığı bazı yetkilerini bu yapıya devretti. Ülke genelinde güvenlik önlemleri arttı. İletişim sistemleri, sivil dronlar ve GPS kullanımına sıkı sınırlamalar getirildi. Nükleer alanda İran Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliğini askıya aldı ama NPT'den çıkmadı. %60 zenginleştirme sürerken uranyum stokları dağıtıldı. Dini otorite daha önce nükleer silahı reddederken artık nükleer belirsizlik stratejisi daha açık konuşuluyor. İran İslam Cumhuriyeti'nin temelini oluşturan temeller 1979 ile birlikte havadan inmedi. Daha önceki videolarımızda da konuştuğumuz üzere hikayenin tarihsel ve toplumsal arka planı yadsınamaz boyutta. Ancak ülkede bir dönüşüm çabası olduğu da ortada. Çatışma sonrası İran'da rejim güvenlik merkezi bir yerden yapılanma sürecine girdi. Devrimci söylemi yerine milliyetçi savunma vurgusu aldı. Askeri doktrin vekil güçlerden çekilip iç kaynaklara dayalı savunmaya yöneldi. Savunma bütçesi arttırıldı. İstihbarat yapısı merkezileştirildi. İç güvenlik ve iletişim sistemleri daha sıkı kontrol altına alındı. Nükleer programda belirsizlik stratejisi benimsenirken İbrahim Reis'e karşı Cumhurbaşkanlığı yarışına girmesine izin verilmeyen ve bir süre sistemin dışına tutulan reformistim Ali Larijani, Milli Güvenlik Yüksek Konseyi'nin başına getirildi. Halkın sesini dinlemeliyiz ve halkla birlikte hareket etmeliyiz diyenlerin sayısı arttı. Bugünlerde ise siyasi mahkumların affı gündemde. Sistem bu süreci bir direnç testi olarak gördü ve kurumsal reflekslerini sertleştirdi. Çatışma sonrası İran'ın bölgeyle ilişkileri daha temkinli, daha ulusalcı ve daha içe dönük bir hatta ilerleyecek gibi görünüyor. Hizbullah, Hamas ve Suriye hattındaki kayıplar Tahran'ı vekil güçlere dayalı bölgesel projeksiyon konusundan yeniden düşünmeye itti. Körfez ülkeleriyle yakınlaşma süreci büyük ölçüde askıya alındı. Suudi Arabistan başta olmak üzere pek çok aktör tarafsız kaldı. Bu da İran'ın yalnız bırakıldığı algısını güçlendirdi. Bundan sonra İran doğrudan askeri angajmanlardan çok enerji diplomasisi, güvenlik temelli anlaşmalar ve ikili ilişkiler üzerinden ilerlemeyi tercih edebilir. Ancak rejimin güvenlik öncelikli dış politika çizgisi devam edecek. Ümmet söylemi geri planda kalacak, devlet çıkarları öne çıkacaktır. Özellikle Irak, Afganistan, Azerbaycan ve Pakistan gibi sınır ülkelerine karşı daha işbirliği temelli yaklaşımlar görmemiz olası. İran'da bazı isimler çatışmalarda Azerbaycan'ı özellikle suçlamıştı. Ancak Pezeşkian ve güvenlik elitleri bu söylemi ortadan kaldırarak daha yapıcı bir dil benimsediler. Keza geçtiğimiz günlerde Pezeşkian Pakistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi ve aynı şekilde yapıcı mesajını buradan da iletti. Oysa daha geçen sene iki ülke birbirinin topraklarını bombalamıştı. Çatışma sonrası İran'ın nükleer programı bir duraksama yaşasa da stratejik anlamda geri çekilmedi. Sadece biçim değiştirdi. Natanz ve İsfahan gibi bazı kritik tesisler zarar gördü. Ancak bu durum nükleer kabiliyetin kökten yok olduğu anlamına gelmiyor. Zira İran'ın temel avantajı sahip olduğu fiziksel stoktan çok bu programı sıfırdan inşa edebilecek teknik bilgi ve kurumsal bellektir. İran'ın yeniden zenginleştirmeye başlayacak kapasitesi hala mevcut. Tahran yönetimi şu an için Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliğini askıya almış durumda ama NPT üyeliğini koruyor. Bu pozisyon İran'a hem diplomatik manevra alanı kazandırıyor hem de programı belirsizlik zemininde yürütmesine imkan tanıyor. Zenginleştirilmiş uranyumun önemli bir kısmının çatışmadan önce farklı noktalara dağıtıldığı iddia ediliyor. Eğer bu iddia doğruysa nükleer kapasitenin gömülü biçimde korunmaya devam ettiğini gösteriyor. En dikkat çekici dönüşüm ise söylemsel düzlemde yaşanıyor.
Daha önce nükleer silah haramdır çizgisinde duran rejim söylemi artık yerini belirsizliğe bırakmış durumda. Bu da İran'ın klasik nükleer eşik stratejisinden daha caydırıcı ve gri bir noktaya doğru evrildiğini gösteriyor. Program şeffaflığını kaybettikçe uluslararası sistemdeki risk algısı artıyor. Bu da İran'ın elini diplomatik masalarda güçlendirebilecek bir kaldıraç işlevi görüyor. Sonuç olarak İran nükleer silah açıkça yönelmiş değil ama geri dönülmesi zor bir eşiğin kenarına gelmiş durumda. Zira son saldırılar İran'da güvenliğimiz için nükleer silaha sahip olmalıyız hissini pekiştirdi ve iradeyi güçlendirdi. Ancak bu ne derece mümkün zaman gösterecek. Türkiye perspektifinden çevresindeki ülkelerin istikrar içinde olması oldukça stratejik bir öneme sahip. İran'ın istikrarı ise doğrudan Türkiye'nin güvenliği ilgili konularla bağlantılı. Dolayısıyla Türkiye için İran'ın istikrarlı ve kendi yetebilen bir ülke olması önem arz ediyor. Öte yandan İranlıların da bu süreçte komşularla ilişkilerin önemi bir kez daha gördüklerini ve bu kolektifliğin güvenlik konularında ne kadar önemli olduğunu gördüklerini düşünüyorum. Bu yeni dönemde İran'ın diğer komşularıyla olduğu gibi Türkiye ile ilişkilere de ayrı önem vereceğini ve kendi kırmızı çizgilerinden taviz vermeden ancak daha yapıcı bir şekilde bir siyaset yürüteceğini düşünüyorum. 12 günlük çatışma sona erdi ama İran için esas sınav şimdi başlıyor. Bu süreç yalnızca askeri değil, rejimin ideolojisinden toplumsal direncine, güvenlik yapısından dış politikasına kadar her alanda bir yeniden konumlanma zorunluluğu doğurdu. İsrail için ise harekat stratejik hedeflerin ne kadarına ulaşabildiğini sorgulatan bir stres testi işlevi gördü. Çatışma bitti ama hesaplaşma bitmedi. Videoyu sonlandırmadan önce bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın. İsrail'le yaşanan 12 günlük çatışma bitti. Füze sesleri sustu. Ekranlardaki acil yayınlar durdu. Ama İran için asıl mücadele yeni başlıyor. Çünkü böylesi olaylar ülkelerin söylemlerinin ötesinde var olan gerçek kapasitelerini test eder.